So, Bob Bryant got away? I knew I'd never find him in South America. What about the other killer? Yeah, you kinda glossed over that one. Well, I found Jim not long after my showdown with Ringo. At the time, he was riding with the James Younger Gang. Did I neglect to mention that? Jesse James? The greatest outlaw who ever lived? Jesse and his kin rode with Quantrill when he raided Lawrence, Kansas, and killed near 200 people, boy. Ah, nothing great about that. And from there, him and his brother went on to rob banks and trains from Kansas to Missouri. Which is why there was such a rich bounty on their heads. 40 grand for both of them, dead or alive. That's one hell of a payday. Abum, da bin ich. Alter, wen such ich denn? Den Jesse James. Den schlimmen Finger. Ja, ich hätt wieder eine Flinte vertrogen, gell? Scheiße. Moment. Goddamn law dog! Jemand da? Keiner da. Wo sind sie? Scheiße. Da kommen wir wieder. Da, wo ist der Terminator? Ja, Kumpel, schau mal um. Ein schönes Foto. You ready for a belly full of buckshot? Ja, gut. Hat leider ein bissel zerlegt. Pass auf, eine Silberschrotflinte. Mag ich haben. Was haben wir da? Ein Whisky. Vorsicht! Oh. Mann, ich war nicht gut. Nach der Legende. They hopped a freight train, having heard there was a big payday. So, Ja, gut, Buam. Die ganze Geschichte von vorn. Alter, meine Flinten hab ich. Im Zug aus Winston, Missouri. Wo bin ich denn da hin? In die andere Richtung. Befreie den Zug. Okay, weg mit dem Hut. Hey, Freunde. Der Bounty Hunter ist zurück. Jawohl. Wir plieren doch. Hier kann ich plieren. You're dead. Scheiße, jeder 100. Das is ein Blödmann. Blow your damn head off. You just brought hell down. Wie schaut denn aus, Mann? Spring um mich. Find the gentleman's facilities. I have an urgent need to drain my one-eyed snake. Well, I've had more than a few drinks and been sitting here for quite a spell. Right through there. Let me show you. Ja, und? Wo hockt er denn? Ach so, da möcht ich weiter. Hätt ich gemeint, er quatscht mir noch weiter voll. So much malarkey in my life. You think he's bullshitting us? You don't think he's Silas Greaves? I think he's just some old drunk looking for some free liquor. I think I believe it. Ein Déjà-vu. You don't think he met Jesse James? Oh, you gotta be kidding me. That story makes no sense at all. Jack. You gotta be two bricks short of a load to believe that cock and bull story. I don't agree. Jack, lay off the boy. You seriously think a retired old man went toe-to-toe with Jesse James? Ja, Leut, die Platten hängen, jetzt geht's wieder rund. Ja, pass auf, über die Flanken. Ja, Kumpel, kein Dickerkopf. Alter. It's a damn Pinkerton! Der fix. Jetzt hat er mal die Schnauze poliert. Ja, wie schlecht die. Wo is en Kurfürst, oder? Ja, pass auf. Die anderen sind von links. Aufpassen. Scheiße. Der hat sich nicht überraschen lassen. Hallo, Kumpel. Pass auf, den werd ich erwischen. Eventuell. Geh da vorn her. Der schießt wie ein Wahnsinniger. Ich komme. Aus mit dir. You can't fight James Gang. Pass auf, da haben wir nix. Ja, er liegt da. Shoot that stupid son of a bitch! You know who we are? er gnua scho, oder? Möcht i mal hoffe. Get out here! Scheiße, wo war der? Da vorn? This asshole don't know who he's up against. Kumpel, et reicht. Das Maß is voll. Come and get me, you got the guts! Ja, und? Can't hide forever! Net das. Da hilft grad mal gscheite Schelle. Muss ich doch da benutzen. So. Wobei. Da muss ich umspringe, gell? Vorsicht! Ich spreng die Party. I will kill you! Oh, ja, mit Davy. You don't wanna mess with us! Ja, wo is er? Da oben. Scheiße. Wieder mal mitten eingesprungen. Pass auf, was haben wir denn? That's right. Run! Moment, die Party crashen. Ja, am besten mit Dynamit. This asshole don't know who he's up against. Oder man schießt ihm die Eier weg. Geht genauso. Shoot that stupid son of a bitch! Pass auf. Da waren grad drei Gegner. Die waren die ersten zwei. Der Gatlinger, wer is das? Oh. Der Herr Doktor Gatlinger, scheiße. Eine Nervensäge. You're messing with the flow of the story here. Oh. Bin da sicher? Aber nicht so sicher. Ja, so klappt das. Ein goldenes Gewehr. Wo? Oder is noch nix? Jetzt. Ich glaub, damit triff ich besser, oder? Erst einmal. Wobei, geht das so auch? Oder nicht? Scheiße. Hey, gotta reload. Scheiße, wo is er? Da is er. Oh, da fliegen die Blechdosen. Pass auf, mit der Bullet Time. Was is das? So, wie schaut's denn aus? Noch mehr? Oder haben sie die Schnauze voll? Oh Gott. Ja, Cowboys, mit wird durchlöchert. Das war's. Ja gut, Abmarsch. You know who we are! So wie ihr, ha? You can't hide from me. Wieder mal einer, der nicht genug kriegt, gell? Typisch. Any son of a bitch stupid enough to get in my way. That included Jesse James himself. You don't want to mess with us! Pass auf, was sagen sie? Ja gut, die sagen nix mehr. Scheiße. So, schnell weg da. Ich hab's ein bisschen eilig. Death is coming for you. Ja, da rennen, gell? Stop that. Now I'm gonna hurt you. You ready for a belly full of buck Oh. Pass auf, meine Flinte. Yeah, you know you can't. Das ist Jesse James. Der Pappenheimer. Ja, gut. War er das? Oder kommt er noch? It was then that Jesse detached. Oh, wo war der Kessel? Jesse James? Of course he didn't. But everybody knows Jesse was killed by Bob Ford. Yeah. Jesse went out like John Wesley Hardin. Coward shot Ja, Mann. in the back of the head. Guess it doesn't matter how far you run, does it? Your past always catches up. Ja, pass auf. War nix. Scheiße. Jetzt hätt ich schon gehabt, gell? Dieser Bengel. Moment, Start halten. Nein. I didn't kill Jesse James. Just wounded him bad enough to convince him to hang up his guns. What about that Jim fella? What happened to him? I figure he was up front with a gun to the engineer's head. That bastard slipped away again. But first, I need to wet my whistle. Jesse James ehrenhaft getötet. Immerhin, oder?